ari on i rumah panumbahan on. Selamat datang ma hubani nasiam na baru pertama sekali markebaktian i GKPS Sijantung on. Ibadahta ai ma bani Minggu tanggal 21 September 2025, ai ma Minggu pa-14-kon dob Trinitatis. Topik Minggu: Naibata paluahkon bangsani, marbahasa Simalungun. Model agenda, model E, pengakuan iman ibuat humbani Apostolikum. Hubani hita na mamboan alat komunikasi, dear ma ase inonaktifkan tene. Masuk hita ma panorang saat teduh. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding humbani Haleluya nomor 414, ayat 1 pakon ni 2, eta nasiam. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pasalmen 103 ayat 1 das hubani 6. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Puji ma. Anjaha humbani gok ni uhurhu mamuji goran ni na pansing in. Puji ma Jahowa ale tonduyhu. Anjaha ulang ma halupahon ganup dear layakni. Ia do na manasap sagala dosamu. Anjaha na pamalumkon sagala naboritmu. Na paluahkon goluhmu humbani hamagouan. Na marsortalihon bam dear layak ampa idop uhur. Na pabosurhon sura-suramu marhitei na madear. Ase mulak bayu haposoonmu songon manuk-manuk na targodaha. Jahowa mambahen hapintoran. Anjaha na pasintongkon uhum bani halak na hona dorun. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani maruhur Bapa do Ham tongtong bannami. Ipuji hanami do Ham, halani ipaluah Ham do hanami humbani hamagouan halani dosanami. Sonari domma ihaporsayai hanami anjaha iahon hanami haluahon na binereMu bannami. Halani ai do ase marolob-olob hanami sonari i lobeiMu. Mangelek do hanami, ase pargogoi Ham ma hanami mangkorjahon hataMu, janah patalup Ham ma pamujionnami hu Bamu. Urupi Ham ma hanami mamangke hapentaron na humbaMu, ase goluhnami on totap bahen hasangapon pakon hamuliaonMu. Jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on gabe hasangapon Bamu. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 302, ayat 1 das hubani 2, Puji hita Naibata. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta. Ham Tuhan Naibata, ibagas torus ni uhur roh do hanami hu Bamu mansopotkon dosanami. Ai na mangaku do hanami, buei do lang ihorjahon hanami aha na patut sihorjahonnami. Halani ai, ai patut do hanami hona uhumanMu. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Gati do hanami mangelak humbani tanggung jawabnami, pajongjongkon hasintongan pakon habonaronMu. Janah hurang barani do hanami mamorsan silang. Halani mabiar hanami bani risiko. Buei hinan do ipake hanami panorang mamingkirhon dirinami sandiri, marimbangkon mamingkirhon na hinorosuhMu ni uhurMu. Paluah Ham ma hanami humbani uhur biar pakon gobir. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami. Sonari, iboan hanami do haganup dosanami hu lobeiMu, irik mangakuhon na sirsir do hanami pabayuhonmu, ase boi hanami mandalankon hatamu. Janah bere Ham ma Tonduymu laho mambobai hanami bani goluhnami. Ham Tuhan, idop ma uhurmu bannami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dousanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Puji hita Tuhanta, marhitei doding humbani Haleluya nomor 356, ayat 1 pakon 2, hita ganupan pardousa. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Mateus 6 ayat 25 das hubani 34. Pasal na gobir. Halani ai Ahu mangkatahon hubani nasiam, ulang ma gobir nasiam pasal goluh nasiam, domu bani sipanganon atap siminumon. Sonai homa pasal angkula nasiam domu bani parhiouan. Ai lang harganan hosa ase sipanganon, anjaha harganan do angkula ase parhiouan. Tonggor nasiam ma manuk-manuk na i langit, na so martida ampa na so manabi, anjaha na so patumpuhon bohal hu hubon. Tapi mangan do sidea ibere Bapamu na i surga ai. Ai lang daoh do harganan ope nasiam humbani manuk-manuk ai? Ise ma nasiam na mangasup paganjang ari-arini age saasta gelah marhitei hagabiron? Mase ma gobir nasiam pasal parhiouan? Pardiatei nasiam bunga silundat na i talun in. Tubuh do seng pala marhorja ampa martonun. Tapi huhatahon ma hubani nasiam, gari Raja Salomo, sanggah hasangaponni ai pe, seng adong paheanni songon jenges ni sada bunga-bunga ai. Ase anggo sonai ma iparhioi Naibata poyon-poyon na i talun in, na sadari on do hape patar ipuruni. Samintolah ma nasiam lang parhiouanni, ale nasiam na hurang porsaya. Halani ai, ulang ma nasiam gobir anjaha mangkatahon, aha ma panganonnami, aha ma minumonnami, aha ma paheonnami? Ganup do in ipindahi bangsa-bangsa na so mananda Naibata. Tapi Bamu na i surga ibotoh do na iporluhon nasiam ganupan ai. Parlobei ma pindahi nasiam harajaon ni Naibata ampa habonaranni, anjaha ganupan ai itambahkon do hubamu. Halani ai, ulang ma nasiam gobir pasal ari patar, ai ari patar pe dong do hagobironni sandiri. Hasunsahan sandiri sungkup ma bani sadari. Amen. Martuah ma manangar hata ni Naibata anjaha na marimbangkonsi. Puji hita ma Tuhanta, marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 441, Sai Gati Holsohan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in songon na sinaksihon ni haganup na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah lape haliaran, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pain bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia muat magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsadaan na pansing in, parsaoran ni sagala na pansing in, bani hasasapan ni dousa, bani harosuh ni angkula, pakon bani hagoluhan sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 341, ayat 1 das hubani 2, Ari na madear tumang. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ondoskon hanami hu lobeiMu Tuhan. Sai ipasu-pasu Ham do hanami bani ganup pardalanan ni goluhnami. Ibere Ham ope kesempatan bannami marsaor pakon Ham nuan i rumahMu. Ijon, ipadaskon hanami ma tonggo pangipitionnami. Tangihon Ham ma tonggonami Tuhan. Tonggohon hanami ma kuria GKPS Sijantung sonari on, na boritan, irawat rumah sakit pakon masa pemulihan. Jamah Ham sidea marhite tenaga medis, ase dapotan hamalumon humbani Ham. Pasu-pasu Ham ma homa keluarga na manjaga sidea. Tonduy-Mu na pansing ma do na marianan bani sidea. Ase totap marpangarapan, sabar, janah totap marpangarapan hu Bamu tumang. Sonai homa tonggo hanami keluarga Bapak Edward Simanjorang, boru Munte, na minggu na lewat, na habis berduka, Tuhan. Bere Ham nasida keluarga haganupan, hasehaton pakon gogoh, ase margogoh nasida na nitading ni inang na hinan. Itonggohon hanami do kuria GKPS Sijantung, ase totap ibere Ham hasehaton, sonai homa horja nami bei marsada-sada, horja nami na gabe pasu-pasu na sihol berehonmu bannami, ase marhite pasu-pasumu lambin martarima kasih hanami hu Bamu. Sonai homa niombahmu na niondoskonmu bannami, na marsikola, mangidai horja, mangidai jodoh, atap na domma horja. Sai Tonduymu na pansing ai ma marhorja bani sidea, ase totap sidea mardalan bani dalanmu. Pasirsir Ham na porlu bani sidea. Sonai homa hanami kuria GKPS Sijantung on, buei do pargumulan na idompakkon hanami bani panorang on. Tapi porsaya do hanami, janah tenger uhurnami ibere Ham gogoh bannami. Itonggohon hanami do pemimpin gereja GKPS mulai han Ephorus das humbani pengurus harian. Sonai homa pemimpin GKPS Sijantung on mamungkah hubani PHMJ, diakonia, pengurus seksi, bapa, inang, sekolah minggu, pakon pengurus sektor. Andohar Tonduymu na pansing in ma tetap mangkasomani pakon mambere gogoh sidea, Tuhan, ase margogoh sidea mangidangi huriamu bahen hamuliaon pakon habanggalanmu. Itonggohon hanami do homa pemimpin negaranami on, mulai tingkat pusat das bani terendah, bere Ham hauhuron, ase haganupan persoalan na idompakkon negaranami on boi salosei ibagas na dear, ase boi totap damai sejahtera negaranami on. Sadar do hanami, Tuhan, gati mangkorjahon dosa. Arap uhurnami ase hapus Ham ma dosa pakon palanggaronnami, na dob ihorjahon hanami, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na ibere Ham. Jalo Ham ma tonggo pakon pangidoannami marhitei goranmu Jesus Kristus Tuhannami, hanami martonggo pakon martarima kasih. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranmu. Ajari Ham ma hanami laho papansingkon goranmu. Marhiteihon na sirsir hanami manangihon pakon mangkorjahon hatamu ibagas goluhnami. Sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i nagori atas. Tonduymu na pansing ma marianan bannami, ase ipargogohi hanami laho pataridakkon tanda-tanda ni harajaonmu, pakon pasaudkon harosuh ni uhurmu i tanoh on, marhitei pambalosion ampa pambangabang na talup i lobeimu. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Ajari Ham ma hanami ase lambin mangidah, mananda janah mambotoh, na pitah Ham do manorhon hagoluhannami. Ase iambalaskon hanami buei ni selayak-layakmu, na dob bineremu pakon na sihol bereonmu ope bannami. Sasap Ham dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ajari Ham ma hanami mangkaholongi hasomannami, songon pangkaholongimu bennami. Ase na madear ibahen hanami balos ni na jahat, lang marsubil, lang mardomdom, lang marmapas ni uhur hanami hubani hasoman. Pargogohi Ham ma hanami, ase tongtong mambalosi Ham janah mangkaholongi hasoman. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ham Tuhan Naibata, parorot anjaha parmudu-mudu Ham ma hanami, laho manimbangi dousa pakon siding ni sibolis, ase monang hanami manimbang pangagou in. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogoon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta, marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 307, ayat 1 pakon ni 2, Bani na martonggo ahu. Shalom. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan. Sonari ibasahon hanami ma tingting na masa pakon sipamasaon bani Minggu 21 September 2025. Kegiatan na parlobei, ibadah umum dan ibadah sekolah minggu ipungkah Minggu jam 08.00 WIB bertempat di gereja. Pendalaman Alkitab seksi inang dan latihan koor atau vokal grup yang melayani inang sektor 1 dan bertempat di gereja dan dilaksanakan Selasa 23 September 2025 jam atau pukul 18 WIB. 3. Sermon lokal majelis dan CST, CSY bertempat di gereja dan dilaksanakan Selasa 23 September 2025 pukul 19 WIB. Keempat, latihan persiapan ibadah di gereja setiap hari Sabtu pukul 17 WIB. Tingting na masa pakon sipamasaon. Partonggoan rumah tangga. Jumat 26 September 2025. Sektor sada na manjabui keluarga CST Donald Gurning Inang Boru Sidauruk, na marambilan Pendeta Arihta Girsang, na maragenda Sintua Hotliman Nainggolan, na mamboan doding Sintua Erika Sinaga. Kedua, keluarga Sintua Emeritus Hamonangan Munte, na marambilan Sintua Ropen Rumahorbo, na maragenda Sintua Lasmarina Purba, mamboan doding Sintua Neliwati Surbakti. Ketiga, keluarga Sintua Emeritus Apermen Purba Inang Boru Pandiangan, na maragenda, na marambilan Sintua Samas Rudi Setiawan Purba, na maragenda Sintua Jan Risden Jaya Manihuruk, na mamboban doding Sintua Revani Silalahi, marianan di aula. Sektor opat, keluarga Putra Pinem Inang Boru Gultom, na mamboban ambilan Sintua Emilia Sipayung, na maragenda Sintua Moris Purba, na mamboban doding Sintua Saut Sumbayak. Barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Inang Berta Munte, Ompung Richard Simanjorang, pada hari Minggu 14 September 2025. Ai ma orang tua ni Bapak Edward Simanjorang Inang Boru Munte. Andohar ma keluarga na tinading ni inang on ipargogohi Tuhan janah podas tarapoh. Rangkaian acara olop-olop Resort Cikoko, adongkonon do acara KPR bani tanggal 4 Oktober 2025 di GKPS Cikoko. Parpadanan marhajabuan. Sihol marpadan marhajabuan do niombah ni kuria ai, i ma Feni Fejriati Sinaga niombah ni keluarga Bapak Ledi Warson Sinaga, tinubuhkon ni Inang Saida Sitorus hun kuria GKPS Cijantung, pakon tunanganni, Bona Winardi Purba niombah ni Bapak J. Rusman Purba, tinubuhkon ni Inang M. Simanungkalit hun kuria Gereja Kristen Injil Indonesia Karangjaya Bengkulu, ai ma bani Sabtu tanggal 27 September 2025. Ipungkah jam 10.30 WIB, marianan GKPS Cijantung. Dear ase haganup huria roh ma bani acara on. On ma na mangidangi bani acara parpadanan na marhajabuan. Siparambilan, Pendeta Aman Saut Purba. Acara, Sintua Saut P. Sumbayak. Organis, Sintua Ramos Hutagalung. Galangan, Sintua Lasmawati Gurning. Usher, Sintua Erika Sinaga. Piket, CST Rian Nahampun dan CST Rahotman Damanik. Kegiatan seksi na maposo. Akan diadakan partonggoan seksi na maposo GKPS Cijantung, ai ma hari Sabtu 27 September 2025, pukul 18 WIB. Tempat, Andreano Sipayung dan Indriani Sipayung. Tema, Darah Yesus menyucikan hati nurani kita. Ase haganup anggota seksi na maposo dihut ma bani acara on. Malam keakraban dan wisata seksi naposo GKPS Cijantung akan diadakan pada hari Sabtu dan Minggu, 4 dan 5 Oktober 2025, bertempat di Villa Gartik, Bandung. Kepada seluruh anggota seksi na maposo supaya segera mendaftar dengan mengisi form bit.ly/makrabGKPS Cijantung 2025 atau ke panitia/pengurus na maposo. Batas pendaftaran terakhir September 2025. Kontribusi peserta yaitu Rp150.000 yang belum bekerja dan Rp300.000 yang sudah bekerja, berupa cash atau transfer ke Bank BCA yang tertera dengan atas nama Dian Damanik. Kegiatan seksi Bapa. Partonggoan seksi Bapa GKPS Cijantung dilaksanakan Sabtu tanggal 27 September 2025, waktu pukul 19 sampai selesai. Tempat GKPS Cijantung. Na manjabui: sada, Sintua Saud Sumbayak, dua, Sintua Bapak Masron Situmorang, tiga, Bapak Indra Jaya Garingging, empat, Sintua Relpino Manihuruk. Ase roh hita haganupan mamuji pasangapkon Naibata hata tarima kasih pakon puji syukur. Tarima kasih ma Tuhan, tarpuji ma Tuhan, domma terlaksana pesta olob-olob resort i kuriata bani Minggu tanggal 14 September 2025. Diatei tupa ma hubani haganup kuria na dob mandukung acara ai. Sonai homa haganup panitia na dob mangkobaskon, na mangkobaskon on. On ma rincian hasil pesta olob-olobta. Sada, toktok riap jemaat. Bahatni 31.150.000 rupiah. Dua, persembahan amplop, bahatni 4.000.648 rupiah. Tolu, korsase hari H, bahatni 1.012.000 rupiah. Empat, pujian dan tortor seksi, sektor, dan lainnya, bahatni 4.670.000 rupiah. Lima, donatur atau bagal ni uhur, bahatni 11.000.600 rupiah. Onom, ranggas bulung, bahatni 9.779.000 rupiah. Pungu tupu sude, yaitu 62.859.000.000 rupiah. Jemaat na tambah. Mulai Minggu sadari on, 21 September 2025, jadi anggota kuriata ma keluarga Bapak Elvin Jonathan Sinaga pakon Inang Ayu Astria Dearni Purba. Sidea masuk kuria sektor opat. Pindah huria. Mulai Minggu sadari on, 21 September 2025, pindah huria ma keluarga Pendeta Jaosner Sipayung pakon Inang, sonai pakon niombah, hu kuria GKPS Sibaganding Resort Serdang opat. Tim audio pakon tim multimedia yang baru. Mulai Minggu tanggal 21 September, tambah ma anggota tim audiota ima Ivan Damanik pakon tim multimedia Daniel Damanik dan Rio Munte, Tiara Girsang. Latihan organis gereja. Latihan setiap hari Selasa pukul 17.30 di Aula Gereja GKPS Cijantung. Ucapan selamat ulang tahun kepada jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun untuk jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam seminggu kemarin. Warta keuangan. Kas jemaat, saldo 1.810.638 rupiah. Pemasukan 2.288.000 rupiah. Pengeluaran 950.000 rupiah. Saldo akhir 3.148.638 rupiah. Kas pusat, saldo awal 4.027.501 rupiah. Pemasukan 2.329.000 rupiah. Pengeluaran nol, saldo akhir 6.356.501 rupiah. Kas resort, saldo awal 9.970.000 rupiah. Pemasukan 1.515.000 rupiah. Pengeluaran nol, saldo akhir 2.512.000 rupiah. Kas ulang tahun gereja, saldo awal 127.278.666 rupiah. Pemasukan 200.000 rupiah, pengeluaran nol, saldo akhir 127.478.666 rupiah. Kas seksi badan tumpuan, saldo awal 141.054.206 rupiah. Pemasukan 7.189.000 rupiah. Pengeluaran 5.800.000 rupiah, 800.000 rupiah. Saldo akhir 142.443.206 rupiah. Total saldo awal 275.168.011 rupiah. Pemasukan 13.521 juta rupiah. Pengeluaran 6.750.000 rupiah. Saldo akhir 281.939.011 rupiah. Untuk ayat bacaan Alkitab selama seminggu ke depan, jadwal pelayanan, data kehadiran sermon majelis, calon sintua, calon syamas, update data sensus jemaat dapat dibaca melalui e-warta yang dapat didownload melalui grup WA sektor masing-masing atau melalui website Gereja GKPS Cijantung. Dihimbau dan dimohon kepada semua jemaat untuk menjaga kebersihan gereja kita, terkhusus adalah ruang ibadah. agar tidak meninggalkan sampah ruang ibadah dan proaktif untuk menjaga kebersihan. Martonggo ma hita. Terima kasih Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, Allah yang kami puji dan kami sembah di dalam nama Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Tuhan, terima kasih boleh kami melaksanakan ibadah pada hari ini. Biarlah Tuhan, tingting atau warta jemaat yang kami bacakan dapat kami laksanakan. Tuhan, kami hanya mempunyai rencana, tetapi Engkau yang menetapkan. Dan kami memohon Tuhan, Engkau memberkati semua jemaat GKPS Cijantung ini, Tuhan, dalam keadaan sehat, damai sejahtera yang daripada-Mu. Demikian juga, Tuhan, kami memohon dan meminta dengan sangat, Tuhan, kepada-Mu, Tuhan, yaitu mengenai ekonomi warga atau jemaat GKPS Cijantung. Pulihkan, Tuhan, ekonomi kami, Tuhan, apabila ada di antara kami yang berkekurangan secara ekonomi, Tuhan. Demikian juga, Tuhan, limpahlah rahmat dan berkat-Mu mengalir atas kami. Dan tolong, Tuhan, jamah hati pikiran kami, Tuhan, untuk memberikan rezeki yang kami peroleh sedikit untuk kemuliaan nama-Mu melalui gereja ini. Tuhan Yesus, kami masih banyak kekurangan dalam membangun dan berkontribusi dalam gereja kami ini. Tuhan, kiranya Engkau berkati keluarga kami satu persatu, Tuhan, jemaat di sini, Tuhan. Tuhan, jamah hati pikiran kami untuk mau memberi untuk ke gereja ini. Tuhan, siapa lagi kalau bukan kami yang memberikan dan bersumbangsih untuk memajukan gereja ini? Oleh karena itu, Tuhan, biarlah Engkau yang bekerja atas kami. Demikian juga, Tuhan, berikan dan berkati rezeki kami, Tuhan, yang kami terima maupun yang akan kami terima. Tuhan Yesus, berikan rasa syukur bagi kami bahwa apa yang kami terima adalah hasil pemberian-Mu dan wajib kami juga memberikan demi kemajuan rumah ibadah-Mu ini. Tuhan, jamah hati pikiran kami. Demikian juga, Tuhan, kami akan kembali untuk melaksanakan ibadah kami. Tuhan Yesus, kiranya Engkau memberkati Bapak Pendeta Jausner Saragi, Pendeta Jaheno Saragi, Tuhan. Biarlah, Tuhan, melalui kabar sukacita yang dikeluarkan oleh Bapak ini, Tuhan, menjadi berkat bagi kami yang mendengarkan. Tuhan, jangan sia-sia firman-Mu yang kami dengar pada saat ini, Tuhan. Biarlah firman-Mu yang menjadi tolak ukur dan bekerja atas kami masing-masing. Sebab kami tahu dalam Engkau kuatir kami hilang. Terima kasih, Yesus, terima kasih, Penebus. Ampuni segala dosa-dosa kami, agar kami menerima berkat daripada-Mu. Haleluya. Amin. Sebelum hita manjalo hata hagoluhan na ipadas ni pandetanta hu tongah-tongah ni Pandeta Jaheno Saragi, puji hita Tuhanta marhitei ni doding humbani Haleluya nomor 334, ayat 1 pakon ni 3, Anggo sai holsohan Ham. Damei ni Naibata na mangatasi ganup hauhuron, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Salom banta ganupan. Salom homa ni hubani haganupan hasoman na i rumah atap na ija pe marianan by live streaming on. Hata ni Tuhanta banta bani panorang Minggu pa-14-kon dob Trinitatis, tarsurat bani Amos bindu 9 ayat 11 das hubani 15. Topik mingguan: Naibata paulakkon bangsani. Sonon ma hata ni Tuhanta banta, Amos bindu 9 ayat 11 das hubani 15, ibasa hanami bani terjemahan na baru, Bibel na baru. Halani lebih sempurna idah hanami bahasani pakon kalimatni, anggo terjemahan lama hanima nini, ai kan songon na gaha do ai, tapi anggo bani bahasa na baru nasiam. Ai ma salah sada contohni. Ibasa hanami ma Amos bindu 9 ayat 11 das hubani 15. Bagah-bagah pasal haluahon. Bani ari ai pajongjongonku ma use, lampo-lampo ni si Daud na dob mareong in, anjaha pajongjonghon mulak reong-reongni. Paulihonku do use songon na sapari, ase sidea manguasai sima-sima ni bangsa Edom, ampa sagala bangsa-bangsa na targoran gabe madangku, nini Jahowa na mambahen sonai. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa, paboa paninggala mintor ma manusul sipanabi, anjaha pangilang buah ni anggur mintor manusul sisabur bonih, dolok-dolok manektekkon anggur na baru, anjaha sagala buntu-buntu habanjiran. Pasuangonku ma use umatku Israel, paulihon ni sidea ma use kota-kota na dob maseda ain lanjar mangianhonsi. Tombean ni sidea ma use kobun anggur, anjaha minum anggurni, pungkahon ni sidea ma kobun buah anjaha mangankon buahni, anjaha marjuma ma sidea lanjar daionni hasilni. Suanhononku ma sidea i tanoh ni sidea, anjaha seng anjai orbaton be sidea hun tanoh na dob hubere hubani sidea, nini Jahowa Naibatamu. Singgan jai ma dasni. Horas banta ganupan. Hita na hinarga ni Tuhanta, ambilan on sangat relevan pakon aha na ihadapi ni bangsa pakon negara na parpudi on. Mase hatahon nami relevan, torih kita ge. Anggota dewan na iharapkon mensuarakan suara rakyat, hape lang sonai. Para pemerintah daerah tingkat pusat hubani das hubani daerah iharapkon mensuarakan suara keadilan tongah-tongah masyarakat, ai pe lang sonai. Baru tokoh-tokoh agama iharapkon menyuarakan tentang kebutuhan ni rakyat atap umat. Tong lang sonai. Lang sesuai bani harapanta. Bahkan dong bani hata Simalungun, Lepak do adang-adang humbani sibar-sibar, nini kan. Lepak do adang-adang humbani sibar-sibar. Ai ma na masa. Mase relevan, halani ai tori kita tokoh pemuda pakon mahasiswa mensuarakan suara apa yang dibutuhkan rakyat. Amos yang bukan raja, Amos yang bukan imam, Amos yang bukan nabi, menyuarahon secara tandas apa yang dialami oleh bangsa Israel bani ribuan tahun na salpu. Tori nasiam. Aha inti ni na isuarahon ni si Amos? Begitu keras, begitu tegas, begitu tandas. Carilah Tuhan, maka kamu akan hidup. Halani aha? Panorang ai kasian hita mangidah masyarakat. Orang-orang marginal kurang diperhatikan. Keadilan, kebenaran tidak disuarakan. Karena itu Amos sebagai seorang petani pakon peternak tampil di garda terdepan, menyuarahon suara kebenaran dan keadilan sesuai hubani harus ni Tuhan. Halani ai ulang dong i antara hita mangkatahon, ambilan on lang relevan, nini, relevan do terus. Hata ni Tuhanta bani Bibel on tidak pernah ketinggalan zaman, tidak pernah out to date, tapi up to date, mengikuti zaman. Halani ai dua do gonrangni, baik na boru on age na sonari. Ketika saudara saya mendengarkan firman Tuhan, melakukan, maluah, selamat. Sonang uhurmu. Tapi ketika itangar ham nongkan ai hata ni Naibata, lang idalankon ham, uhuman jumpah ham. Ai do, jadi lang main-main na martuhan on tene. Alo, ketika dengar, adong do sonai. Dong mangkatahon sonon, kaluar masuk hun telinga kanan, kaluar telinga kiri ni, anggo sonai lumayan dope, kan? Dong dope tongkin ibagas ai, kan? Tapi lang, kaluar masuk nongkan ai telinga kanan, telinga kiri, memantul. Lang marosuh hau manang arambilan ai ni, kan? Ase ai ma lang pala heran anggo bahat sanggah marambilan tartunduh ia. Tapi siap konsi marambilan sonang use ia. Adong do sanggah i partonggoan sonai, tapi lang mungkin i kurianta i jon poranggar nami. Sanggah marambilan medep ia, tartunduh. Wah, nini homa ni kan. Dob konsi ai siap marambilan segar use. Mau jadi apa kita ini? Jadi anggo marambilan homa ni, anggo boi podas ma nai pandita i marambilan, laho arisan au, on au nini kan, bahat sonai kan. Itandai nasiam do goran ni Pandita Petrus kan. Anggo ia setengah jam, sajam marambilan. Masa dengan pacarmu kamu satu hari satu malam tahan kau dengarkan firman Tuhan, tidak nini kan. Halani ai agak hupaganjang otik ambilan panorang on. Apalagi sali-sali do manewe jon. Hita na hinarga ni Tuhanta. Tori hita nongkan ai begitu keras, begitu tegas si Amos mangkatahon. Mase nongkan ai, karena Amos hasil ternakni, hasil kebunni, dia bukan jual ke pasar, lang. Tapi ai ipergunahon i bait Allah. I bait Allah nongkan ai, halani ai rapot ni ijai nongkan ai, ijai do isahapi malim-malim nongkan ai pasal aha na masa i tongah-tongah masyarakat. Jadi dia tahu tentang keadaan masyarakat bangsa Israel panorang ai. Jadi luar biasa tene. Anggo panorang ai dong istilah ni teokrasi, theos dan kratein. Tuhan memerintah. Ai bani masa Israel. Tapi anggo sonari demokrasi, demos dan kratein, rakyat do memerintah. Jadi bagus istilah na parpudi on. Hei, nasiam anggota dewan, karyawan nasiam da nini. Memang itulah seadanya. On yang terhormat, yang terhormat, yang mulia ni lalap, tapi lang mulia horjani. Bahkan pernah menjadi daftar, ongga dope kena ba YouTube ai. Dalam catatan sejarah jejak digital, ongga do anggota dewan yang terkorup lembaga ai bani korupsi Indonesia. Torih nasiam. Marilah, halani ai salah sada nasiam bapa pakon inang, sanggah na boron calon DPD au, lang hubuat nasiam di dunia politik enggak gitu ya, han Jawa Barat. Dong sonon nini tim relawanhu, Bapak nini, aha ai nini kan, anggo saut holi ham DPD ai nini kan, maka sataon pe ham ijai, jaloonmu ma holi pensiunmu sampai mate ham nini. Iyah, masa sonai ni uhurhu kan? Alo, jadi tingki husuara no ba YouTube, agak kencang no kanai, apa itu? Lukos ai hu-searching i Google, kan sonari kan domma canggih sonari on. Ih, halak on dope mamutuskon ai. Bayangkon nasiam, sada periode ijai hundul. Bayaron ma sampai mati ia dong tunjangan ni. Mengerikan gak gitu ya? Hita hinarga Tuhanta, kita bukan membenci mereka sama sekali lang. Tapi punya hak dan kewajiban do nokkan ai, na mambayar pajak ham, bayar pajak au, mengkoreksi sidea apa yang mereka lakukan. Ase ai do dong do hikmah ni aha na masa na baru-baru on nasiam bapa inang. Tori nasiam, sembarangan sidea. Eh, siapa yang mengatakan seperti ini? Tolol nini kan, iyo. Seluruh dunia ni kan, doko sia, iyo halak ma roh hu rumah ni pakon ijaga rupana i kan. Anjaha sonari ma marpikir ma halak kan. Jadi anggo aha na ihatahon nasiam kan, kan gati ihatahon hita katanya, katanya, kan ai do bani pemilihan on, pan ijaga rupana i, katanya, katanya. Lang, au domma pelaku sejarah pasal ai. Bagaimana i tongah-tongah ni masyarakatta on. Bahkan dong nini sada halak hu maktaku bak sonon. Syukurlah Pak Pendeta nggak lolos ya, ni mase lang anggo idemon ma ham nini kan, anggo domma hundul ijai kan. Ni tingki ai kalah ibaen si Komeng au kan, nggak apa-apalah. Ya, tapi na 50 nari ai, 54 kan i tingki ai, mereka sampai sekarang konsultasi dengan saya. Sonon pandita ni, hape ni au do halak Kristen kan, na legan ai, na legan do agama ni kan. Tapi bakku togis ku sidea. Kalau ada fakta dan data, silakan mainkan ningku kan. Ai do, suarakanlah, dan sudah saatnya menyuarakan. Hita hinarga Tuhanta, on do na iungkapkon ni Nabi Amos, begitu keras, begitu tegas, tandas nokkan ai. Lang ia bani zona nyaman. Kan bahat do sonari on zona nyaman. Ya, lang enak hupagolpa na salak ai lo, bupati ai kan gubernur ai saninangku ai, porhanger ai pandita ai saninangku ai, lang enak sonai. Apalagi budaya Simalungun, hamba na legan moli botoh ai, lang sonai. Tori nasiam, Bibelta mangkatahon, ketika Anda melihat orang lain berdosa, lepak anggo lang ipagolpa ham ia, maka darahnya itu akan dituntut dari kamu. Nai do, tegas do ai. Daroh ni ai ituntut hubamu. Jadi ulang pala segan-segan. I tempat na legan huhatahon do ai. Silakan, sudah saatnya speak up, bicaralah. Ya katakan bila ya, tidak bila tidak. Ari Minggu on i barambilan do i HKBP i Bengkulu. Keras kita katakan. Tidak berlaku lagi, eme na masa gatursa, ina masa ima taula ningku kan, ai do istilah ni halak on kan. Tidak berlaku. Tapi silahkan tegaskan nokkan ai identitasmu pakon integritasmu. Silakan disampaikan. Doko sia ai solusi marambilan tur bahat roh hu, wah, hu konsistori kan, yo, terima kasih, mauliate amang, mauliate amang nini kan, ai aha mauliate ningku, hata ni Tuhan do padas da ningku kan. Mauliate ni. Pandita resort ni ai pe kan, marga Aritonang kan, doko sia hape ni, husangaja do podas au marambilan ni sekolah minggu da. Hutangar do ambilan dari awal sampai akhir, mauliate amang nini kan, ai aha gak ni ai ningku kan. Itu sesuai dengan tuntunan firman Tuhan ningku kan. Hita hinargai Tuhanta. Nari Minggu on di marolop-olop hita kan. Olop-olop resort tai ibaen ni jemaat on. Idah kan ai nokkan ai 62 juta sekian kan. Hebat dope jemaat ijon ni. Jadi jangan mengatakan, ya lang dong pasu-pasu ni Tuhan banta. Jangan katakan seperti itulah. Memberi karena sudah diberi. Tidak memberi ase dapot ham surga ai. Itu motivasi. Baen ham na madear. Hukum tabur tuai itu tetap berlaku. Hita hinarga Tuhanta. Ase dong banta nokkan ai, ai sanggah sonon do ekonomi nami pandita nini, tapi mangan tong hu restoran an. Itu kan nggak betul itu. Ai pandita sonon do ekonomi sonon, sonon do nini kan. Ro miskin ni ham lambin sonai nimu kan. Lang, aku bisa, aku mampu. Maningon sonai do bani goluh on. Ulang ipaetek ham dirimu, banggal do pasu-pasu ni Tuhan. Halani ai kewajiban dan keharusan kita untuk memberi hubani harajaon ni Tuhan. Anjaha lang dong na roh miskin ni marsibere-bere bani harajaon ni Tuhan. Amen. Anggo domma amen nintu, ilaksanahon ma i mulai minggu on, mulai minggu depan. Dob ilaksana nasiam ai, tapi tingkatkon ma kualitas ni ai. Ulang mambere sietekan ai lalap. Itu ada korupsi firman loh. Biasanya dua korupsi firman. Aha ma i? Na pertama-tama, torih gejan da ai 2 peser do ibere, na etek pe lang mahua tene nini. Ai ibaen alasan ni kan. Dob ni etekku, lobih etekku baen. Tapi tulis jam. Janda yang kasih 2 peser itu, itulah semuanya, itulah segalanya bani. Parinangon janda nongkan ai, janda Sarpat ai idah hita. Ai ma artani, sibahatanni ibere bani juak-juak ni Tuhan. Dob ni lang bois minakni pakon ni topungni ai kan. Ai sada, halani ai ulang ai korupsi firman ai. Korupsi uang memang berbahaya, tapi korupsi firman Tuhan jauh lebih berbahaya. Ulang ipake ham ayat ni Bibel on gabe alasan bamu untuk tidak memberi janda miskin. Na paduahon, gati korupsi hita. Tori ham ge nini, na tarsilang i samping Jesus ai kan, dungkon si laho mate do ia baru martobat nini. Au pe laho mate ma holi baru martobat nini kan. Atap lang sompat ham nongkan ai matua sampai laho nongkan ai. Oh, langsung ai. Lang na boto tiga panorang ni kematian, nggak tahu kita kapan dan di mana loh gitu ya. Hassi ai do gati bani YouTube kan. Ih, masih do ma mate bani aha nongkan ai, bani medsos. Nantuari pe di marsahap ni. Nantuari marsahap kap dear ma ai. Tapi sonari do ma sehat nongkan ai kan. Do ma mate, do ma marujung goluh ni, ya sudah. Ketika masih ada waktu saya, waktu kita, torehkanlah apa yang baik. Dong do nini sada sintua GKPS, lang sebut hanami marga aha pakon gereja. Pandita, au sada sura-surakku nini, aha ma i bapa ningku. Anggo boi namin, anggo mate au, bahat na tangis nini. Lalu, ai hatahon sanggah i Depok na borol kan, sabulan dongkon sai mate homa nia, memang bahat do na tangis. Halani apa? Ada yang dia torehkan ketika dia masih hidup. Ai do ai. Ulang anggo mate hita holi kan, ih, syukur ma hurang podas namin ai nini kan, sonai nasiam. Oh, batul hurang podas namin ai kan. Dong sonai age nami kan pandita on kan, anggo perpisahan nongkan ai kan. Ah, maunya kurang cepat pendeta itu ah nini kan. Dong do sonai homa ni. Dong na legan homa ni tangis ia. Ai ulang pindah kam bapa pandita nini kan, dong deba sonai kan. Yang mana? Tapi hal idah hita bani goluh on, semua manusia ada positif dan ada negatif. Dong kelebihanni, tapi dong kelemahanni. Ase ulang nongkan ai nasiam langsung mangkomentari pakon eja. Hape ni ia pe langsung ai baik kan, nggak usah lah. Mungkin halang pandita resort ai sonai ningku, sang pandita resort pe sonai do karasni. Huto nasiam do, tahun 87 aku dapat resort di Cempaka Putih lo. 87. Tapi ketika disuarakan, suarakanlah suara itu. Mungkin tore siam bani sejarah ni kuria on pe dong do catatan sejarah nongkan ai sonaha na boron ijon do bapa i, sintua Jauhum-jauhum do ai. Sanggah na boron ijai ibaen hita tondol ni supak na ija nongkan ai. Itu masih ada itu ya. Au kenangan ai hudingat ai halani ijai mago jaketku. Katakan usaha ni kabarni ai kan. Jadi hupikiri berpikir positif. Na porlu do ra bani bapa ai ni uhurhu kan. Ya sudah selesai. Mari berpikir positif. Sanggah i konsistori nongkan ai porhang era song na ro posoni do pandita ni, ro posoni ma ge. Ai aha pikirhon, domma pensiun kan, domma ada dia kan. Ya sudahlah, ngapain? Kadang-kadang hita bani goluh on, ase dong pikiranmu, ijajiki ham na lang jajikanmu. Simalungun hebat udah. Ulang ijajiki na lang jajikanni. Jangan begitulah. On lang horja ni kan. I komentar yang alikin. Iya jengis mobil ni sen wai bah, hanca do duitni nini. Lucu ma mikir ai kan. Ngapain? Ise do antara hita na hadir i gereja on, parbapa on, parinang on, perempuan atau laki-laki yang sering jabir? Songon agak kata jabir. Enggak, ngoceh, ngoceh lah gitu ya. Nah, jado, nasiam parinang on tak nasanai parbapa on. Kok ngaku juga? Alai tor nasiam ge. Alani ai aha nini si Amos bani teksta ijon. Bani ari parjongjonghu ma use, bani ari ai. Aha do maksud ni bani ari ai? Anggo terjemahan bahasa Ibrani, Yom Jahwe, bani ari ai. Aha maksud ni bani ari ai? Pada suatu ketika yang Tuhan telah tetapkan. Anjaha dua do gonrang ni ai homa ni. Bani ari ai, ketika dengarkan firman Tuhan, maka bangsa ai maluah, selamat. Tapi bani ari ai, Yom Jahwe, hari Tuhan itu, ketika ia tidak dengarkan, maka hamatean ma jambarni. Sarupa do songon on ai. Anak sikolah, pasikolahkon hita. Rajin ho dah ningon kan, ase boi wisuda ho bai panorang nini kan. Kan sonai do hita dompak niombahta age pahompunta, rajin kau ya pa nini kan, inang nini kan. Anggo rajin do ia, maka tidak terasa kita lo, ketika waktu wisuda ia, sadia pe dana na ia hita nongkan ai, tidak terasa. Tor malas do uhur ai kan, kita sukacita. Tapi ketika lang idalankon, isobut hita, ipagolpa hita rajin ho bapa ningon, tapi lalap do mar-handphone lalap ia, lalap do minum raha homa nia kan. Dob ni hita kecewa gitu ya. Hita kecewa. Jadi boi do homa ni, oh, anjaha adong do sonai. Lang anakku ho ningon kan, adong do homa sonai. Anjaha lang boi sonai halak Kristen kan, anak ni tong ai, anak ni ise ai. Kadang-kadang gumar hi, lang anakku ho nini, anak ni ise do. Nggak bisa begitulah. Bodoh kali kau nini, nggak usah, nggak kata kalimat begitu, nggak bisa lagi. Apalagi zaman sonari on. Kamu pasti bisa anakku nini. Ai baru semangat ia kan. Dong do mahasiswa teologi sanggah memang dosen au, 10 tahun au dosen abis sabda. Mase lang ra marsahap na sada on nini uhurhu kan. Lang marsahap ia age na ija pe diskusi, age na ija seminar nongkan ai. Husungkun ma, hupelajari ma story life ni kan, sejarah ni. Hape ongga sanggah dakdanak ia, ihatahon bapa inang ni, kau bodoh nini kan. Jadi lang percaya diri ia. Lang percaya diri ia. Ai do mambahen bapa ase mabiar au nini, anggo marsahap au siapa tahu salah tak sonon holi. Karena mamakku bapakku bilang aku bodoh nini kan. Halani ai hati-hati bicara orang tua on, age ompung hubani pahompuni. Jangan pernah katakan dia bodoh, kamu tidak tahu. Studi banding, sian ai jago, ham lang nini kan. Nai ma ia kan, ijalo na hita ma. Tapi kita kasih terus semangat sama dia, kamu pasti bisa. Dia pasti bisa. Maningon nai do. Jadi Amos on begitu keras, begitu tegas. Carilah Tuhan maka kamu akan hidup. Jangan cari Betel, cari Gilgal nini kan. Ijai bahat na masa, na masa i dunia on kan. Tapi pedulilah terhadap orang lain. Ai ma nini si Amos. Anjaha bani Bibel Perjanjian Lama justru Amos yang begitu keras dan kencang mengatakan segala sesuatu sesuai dengan harus ni Tuhan. Justru imam pakon nabi ai, bahat nongkan ai nabi pargakgak, bahat na lang sesuai bani harus Tuhan. Halani ai, hubanta. Mari, nggak usah orang lain menilai kita, nggak usah orang lain lah. Mari kita nilai diri sendiri sesuai bani hatorangan ni hata ni Tuhanta. On ninta hita do niuta sijagonan hape lang kan. Hita bapa niuta jagonan, hubani inang hape ni lang. Nggak bisa begitu. Semua orang punya kelemahan dan kelebihan. Mari berpikir positif. Ketika Tuhan ibere hubamu parinangon atau paramangon aja, jadikan dia itu menjadi partnermu selama hidup kita. Au barani mangkatahon ai, halani dong hupraktekkon ai kan. Itu nggak terasa loh, setahun yang lalu. Ya, tahun Ephorus Samunte pona masua-masua nami. Lang boi sirang anggo lang sirang ni hamatean. Itu sudah kita lakukan. Inang Pandita Saripin pe ijon no idah kanai unduk-unduk ia bani ambilan ai. Ya. Halani ia pe setia do ia kan, nai do. Ya. Halani ai lang pala terlalu repot kita bani goluh on, nggak usah lah. Kamu begini, kamu begini. Hata ni Tuhan Yesus jelas mangkatahon. Ai jelas mangkatahon. Ulang torih silbak-silbak bani mata na legan, tapi balok bani matamu kamu tidak lihat. Nggak usah lah. Anggo ibere paramangonta, ibere parinangon, ibere niombahta nongkan ai. Mari kita jadikan ia menjadi malas ni uhurta. Ulang menjadi pusok ni uhur. Jangan begitulah gitu ya. Salinari, semua punya kelebihan, punya kelemahan. Tidak ada manusia yang sempurna. Yang sempurna pitah Tuhan Yesus ai do hansa. Halani ai, ai tan bani panorang ai nini kan jelas do ai. Nini Tuhan hubani si Amos, Yom Jahwe. Halani ai, hupulihkon ma use lampo-lampo na reong ai, ai do marata pakon tanoh panorang ai Jerusalem. Saya akan pulihkan kembali ni Tuhanta, pajongjongonku ma mulak reong-reongni, paulihonku ma songon na sapari. Akan dikembalikan nongkan ai. Ase sidea manguasai sima-sima ni bangsa Edom ampa sagala bangsa na targoran gabe madangku. Tonggor ma, na roh ma panorangni nini Jahowa, paboa paninggala mintor ma manusul sipanabi, artini sonon. Pori basa hita pe ganupan ai, akan ada restorasi, akan ada pembaharuan bani bangsa ai ketika mereka mau bertobat. Au gati age gereja na ihatahon, itu bangsa Israel sarupa songon halak Batak ningku. Aha sarupani? Sarupani semangatni mandirihon gereja, mandirihon aha nongkan das behon orang on, hebat mereka itu. Hita pakai semangat do nongkan ai. Ya. Au lang husangka sonai jengis ni HKBP i Bengkulu, hape ni 600 KK lo. Banggal tumang gereja ni serbaguna ni pakon ija, hebat tumang kan. Banggal. Semangatni ai halak Jahudi pe sonai do semangatni. Membangun nongkan ai bait Allah, sinagoge pakon ija pe mereka semangat terus. Semangat sidea. Sampai sonari on, dunia pertanian dan peternakan hasilni dipegang oleh halak Israel. Otak-otak ni sidea, otak intelektual ni ai, hebat tumang. Tahun 74, ketika banyak negara menyerang sidea, otik-otik do sidea, otik do sidea. Banyak negara, di belakangnya negara besar. Lang boi tarkalahkon sidea. Tidak bisa dikalahkan. Tontu nasiam, bangsa pilihan tetap pilihan. I Asia on, bagi orang yang ekonom dia itu, ai ma salah sada halak Jahudi, George Soros goranni, bisa menggoncang perekonomian di Asia. Tontu nasiam otak ni ai. Artini dong positif, nongkan ai sebagai bangsa umat pilihan Allah. Tapi dong negatifni, aha ma negatifni, songon halak Batak kan. Keras kepala, tegar tengkuk, jogal baut. Hita pe kan keras kepala do ai kan. Aduh, uhurhu bah ku nini kan. Hebat do ai kan. Lang mangindo indahan au bam da nini kan. Itu keras kepala ya, tegar tengkuk. Na positif ni ai, tiru ham bapa inang. Na negatif ni ai, tadingkon ham. Kan ai do. Ai do baru enak na manggoluh on. Oh, nanggo silakan serang nini kan, iserang ko ma ni kan, lang sonai hita. Lang mata ganti mata. Hei, kau kafir ni, hita pe tau kafir ni homa ni. Enggak begitulah. Jangan yang jahat dibalas dengan kejahatan, tetapi dengan kebaikan. Ai do. Siplah ham nongkan ai, itu merupakan jawaban. Ai salah sada kunci sukses do ai kan, bani goluh on. Ihatai halak na legan, on sonon, sonon, sonon nini, bibir ni sonon, sonon nini, on nini kan. Sip ham. Sip itu merupakan jawaban lo. Sip pe ham do merupakan jawaban. Dob ni holi, dong sonon kalimat kan bagus do ai. Itu kalau buah itu sudah busuk, nggak usah disuruh matektek pe, matektek do ai. Otomatis do ai. Jadi anggo halak na mangkatahon na ija hubamu, na ija, na ija nongkan ai, paturut, dob ni madabuh sendiri do ai. Sekali lagi, hukum tabur tuai itu tetap berjalan dan berlaku. Halani ai sanggah bani goluh on, pulihkononku, ada restorasi, ada pembaharuan i tongah-tongah ni umat ai. Anggo dong pembaharuan nongkan ai, Naibata do mambere pembaharuan ai. Anggo nini Paulus bani Roma 12 ai, revolusi mental, silakan, pembaharuan budi. Ai do na ilaksanahon cara pandang, mindset-ta, mind heart, hambani uhur ai, maningon dong. Ulang 122 tahun ma Ambilan Nabahari Simalungun. Tapi tong cara pikir, cara pandangta songon na i huta i lalap. Subil, domdom, latei, lalap bani uhurni kan. Mau ada itu. Kita sudah dalam Kristus loh. Siapa yang ada dalam Kristus, ia ciptaan baru, maningon sonai do. Ulang lalap nongkan ai, na paima roh Ambilan Nabahari, ai lalap bani otak-otakta kan. Hutandai do ompung ni, hutandai do ni, lalap itandai ompung ni, halak do mamaju sonari on kan. Nggak usah begitulah. Mungkin nasiam, ya, songon na doras do ambilan ni pandita on nini kan, lang na doras ai. Silakan dengarkan, lakukan, itu saja. Anjaha ambilan on bangku do homa ni deba ai. Bangku do deba ai. Hita hinarga ni Tuhanta. Torih hita ge, apalagi dakdanak sonari on. 10 anak belum tentu bisa mambere na dear hubani orang tua ni bapa pakon inang. Tapi inang pakon bapa 10 anak ni boi ibahen na dear hubani niombahni. Tontu nasiam. Ba do nai kan. Halani ai, nggak usah mengandalkan anak lah, nggak usah mengandalkan inilah. Silakan mandiri. Ah, nggak ada waktuku, Pak, nggak ada waktu. Ya, ge pinjam lo duitmu bah nini kan. Ilang boi pinjam nini kan. Dung na ligo songon na keras ai kan, enggak, maksudnya sama orang tua nggak usah minjam, kasih berapa pun kebutuhan mereka, itu tanggung jawab kita nih. Anggo ai na positif ma i tene. Dung deba parumaen kan, bani bapamu do sai, inangmu do sai bere hotong bakku lang nini kan. Lalu enggak usah begitulah. Dob ni martangan pudi ma bapa i kan. Martangan pudi. Ya, nggak usah datang ke rumah ya, nanti edamu itu apa, ke kantor aja kau datang nih. Nai ma use kan. Lang marus hutar sonai kan. Halani ai sonaha mambahen na madear hubani kedua belah pihak, itulah yang baru adil. Ai do na isobut nongkan ai Amos ijon, bahen ma na madear hubani Naibata. Halani domma na madear ibahen bamu. Motivasi kita melakukan kebaikan karena Tuhan lebih dulu baik kepada kita. Ulang songon na legan on. Anggo itimbang ma holi ai nini kan, anggo sonon nini kan, hu naraka ma ham, anggo hu surga ma ham nini kan, lang sonai. Bukan begitu kita ini. Berikan yang terbaik untuk orang lain. Give the best kepada Tuhan. Halani ai anggo dong sadokah ni on otik-otik ibaen galangan ni, ibaen begal-begal galangan ni, lang ro minus ni ham. Ulang kikir gitu ya. Oh, kikir ni lang tanggung, holit nini kan. Nggak usah lah. Berikan terbaik. Catatan sejarah, halani on nggak ada isurvei mahasiswaku suruh. Silakan survei dulu. Siapakah yang donatur tengah gereja? Apakah dia makin miskin atau tidak? Ternyata tidak semakin miskin, semakin banyak. Amin. Jadi ulang nongkan ai itorih ham dompetmu ai sitekan ai, baen ham holi durung-durungmu kan, lang, nggak usah lah. Marilah memberi. Karena yang kita beri itu Tuhan tahu. Kan ai do lagu nasiam paringon. Ibotoh Jesus aha na porlu bamu. Ibotoh do ai. Tapi pabotohkon ham, ulang diam-diam ham. Tuhan dong sonon, dong do sada inang na mabalu sonon na boron. Lang pala patugah boru aha tak Kuria Jaya. Jadi sonon nini. Kan ia mangontrak rumah dope. Halo. Tuhan, patar domma selesai martonggo ia bai Tuhan kan. Au lang dong duitku Tuhan nini kan. Patar mambere bang kontrak rumah ma au. Lang dong boras nami Tuhan ni sampai sonai baen kan terbuka dia kan. Aku begini loh Tuhan nini kan. Siapa i ongga ibaen na madear hubani halak na legan kan. Toroh patarnya i humani. Ana sondo maaf ma sonari baru hubere utang kain ini, baru hubere sonon ini kan. Ibere begal huma lobih humbani ai humani. Jadi anggo inang ai nongkan ai tarima kasih bamu Tuhan nai do ai. Tuhan tidak pernah terlambat memberikan berkatnya. Amin. Halani ai na ihatahon bani ayat na parpudi. Suanhononku ma bani sidea i tanoh ni sidea, anjaha seng anjai orbaton be sidea hun tanoh, na dob hubere hubani sidea, nini Jahowa Zebaot. Siambahkon inang. Persoalan Palestina Israel bukanlah persoalan nongkan ai soal idah kita, soal politik. Lang. Soal agama, apalagi Indonesia kan ibuan-buan. Ayo agama, dong sono-sono ini. Anggo do komentari dong senior Kompas nongkan ai, apakah betul independen terpercaya niku kan? Marpikir ia kan. Lalap barita na jaga nupa nai na mate, oh no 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 nini kan. Tapi torang siam. Lang malo orbatonku nini Tuhan. Age pe sonai jugul ni nongkan ai, ibere Tuhan ope kesempatan hubani sidea. Silakan Anda mau bertobat, berubah atau tidak. Masih ada kesempatan. Ketika puho ham pagi-pagi, aha do artini ai? Ibere Tuhan ope bamu karya untuk semakin lebih baik ke depan. Ulang sanggah jogal ham, sanggah keras kepala ham, sanggah tertangkap basah ham melakukan dosa, ijai roh Tuhanta i, anggo ai hamatean mando jumpah kita. Tapi ketika kita melakukan kebaikan, atap antigan pe roh Tuhan ai, lang urusanmu ai, masih dokah ham roh Tuhan nini kan? Nggak usah urusan kita itu. Sanggah i kuriata, sanggah i resort Bandung au, ija do na ni pandita mangampin si buea ai niuruh kan? Diingati do mangampin si buea kan? Tanggal sonon, bulan sonon, roh ma Tuhan nini kan, isuruh bani jemaat ni ganupan ai, lang pala marsorang-sorang ma hita nini, itangkap kantor polisi homa nia kan. Ai ma goran ni pajago-jagohon. Pajagohon. Yesus do ma jelas mangkatahon, ari panorang ni au pe lang hubotoh ai, pitah Bapa i sambotoh nini, pajago-jagohon ia kan, itangkap polisi ia kan. Tangkap, masuk penjara ia kan. Jadi nai do. Ongga ditangar hita tonggo ai kan. Tuhan, anggo lang monang hanami lang dong be manombah Ham nini kan. Puang-puang do ni kota ida. Torih Ham. Ngeri kan? Lang monang, lang dong manombahsi be. Tidak begitu. Tuhan mangkatahon, anggo lang dong nokkan ai roh na marminggu ijon kuriata ijon, hambe bangku-bangku on pe boi ibaen Tuhan mandoding. Ai do, ase ulang ni uhur ni, anggo lang halani au, anggo lang halani au nini, anggo lang halani au porhanger, anggo lang halani au nini ise. Lang pe ham, lang pe dong pandita, kuria in torus mardalan. Amen. Ase aha do istilahni ai? Jangan ada kesombongan di antara kita. Halak na pagijang dirini sipatoruhon, halak na patoruh dirini sipagijangon. Ai do. Jangan ada sombonglah di antara kita ini. Anggo kembali hubani orbuk do haganupan ai. Kembali hubani orbuk. Sanggah dong ham, lakukan yang terbaik. Ai do hansa. Ulang na legan-legan ihorjahon hita. Age pe hal na legan ra do bahat mamfitnah. Kan mamfitnah do. Tori nasiam. Dong do istilah ni hasomanta i kan, rajin nasiam nonton Edis TV. Oh, na rajin do kan, betul. Saya senyum do, oke, parinangon on kan. Anggo dong au nokkan ai mambahen na lepak atap na ija nokkan ai, silakan saya dari hanja do nini. Au terjun nini kan. Moras ni kan. Ini bak dua ai. Na ija, bahat ni hahama so ni kan. Patugah lang pala bahat sada gelah nini kan. Alo, pandita pe lang dong sonai karas ni nokkan ai. Au anggap do ai songon si Amos on ma ai, mandalakkon ai jani uhurhu kan. Ya, kita doakanlah gitu ya. Bahat halak, paraceh parjaganupan ai, tori nasiam, statistik nokkan ai sonaha perubahan ni halak na legan on. Halani ai marilah, anggo ai do talentani silakan kembangkan. Anggo aha talenta nasiam na positif silakan kembangkan. Ulang talenta na negatif ai kembangkon nasiam. Manranai halak na legan. Boi sipanorang ni kan, untuk apa itu? Gak usahlah. Halani ai mari. Ibere Tuhan ope panorang bamu Yom Jahwe nokkan ai pada hari itu nini. Lakukan yang terbaik. Anggo umat ni Tuhan panorang bangsa Israel, kecil pun dia, sedikit pun sidea nokkan ai, tapi punya pengaruh i dunia on. Lang malo orbatonku ai nini. Saya akan pulihkan nokkan ai, ai ma restorasi, pembaharuan nokkan ai. Anjaha gereja dalam arti lang pitah bangunan on, tapi gereja adalah orang ni, tidak bisa dihancurkan oleh siapa pun. Semakin dihambat, semakin merambat. Ai ma hata ni Tuhanta. Amen. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, domma ondos bennami hataMu age ribuan tahun na salpu. Ipadas juak-juakMu Amos hu tongah ni bangsa Israel, on do homa nina ipaingat Ham hanami, ase idalankon hanami aha do harus ni uhurMu. Kami tetap mencari Tuhan, bukan mencari Betel atap Gilgal, bukan mencari yang lain. Tapi kami selalu mencari Tuhan i tongah-tongah ni goluh on. Pasu-pasu Ham Tuhan, hataMu in marbuah ibagas uhur pakon pikiran nami. Kami tidak hanya menjadi pendengar, tetapi menjadi pelaku-pelaku firman-Mu. Tuhan, bani panorang on martonggo hanami, bani ulang tahun kelahiran bani minggu on. Holong ma Ham Bapa, ketika kami berulang tahun kelahiran, idingat hanami buei ni pasu-pasu na dob ijalo hanami. Ketika Tuhan masih memberikan usia bertambah hubannami, ijon do hanami lambin berterima kasih hu Bamu Bapa. Dong 12 halak na berulang tahun kelahiran bani minggu on. Bere Ham umur na ganjang, bere Ham hikmat kebijaksanaan hubannami. Tuhan, martonggo hanami hubani anggota ni kuriaMu na butuh pemulihan i rumah atap pe i rumah sakit. Mangelek hanami hu Bamu Bapa, bere Ham gogoh, bere Ham semangat hubani hasomannami na bani pemulihan on, pakon keluarga na merawat memperhatihon on. Pemulihan i rumah age i rumah sakit. Ase sanggah bani pemulihan atap i rumah sakit pe hanami keluarganami Tuhan, lambin marbuah haporsayaonnami, pitah mangkorsayaon bahasa Ham do dokter i atas ni ganup dokter. Tuhan, martonggo homa ni hubani hasomannami na bani parhorjaanni, bere Ham hikmat kebijaksanaan hubani ase karirni semakin meningkat. Hubani hasomannami Tuhan na lape dapotan horja, In pe hubamu do hanami marondos ase boi dapotan horja sidea. Hubani haganupan sidea na mencari jodoh, in pe hubamu hanami marondos, ibere Ham do hubani na sesuai hubani harosuh ni uhurmu. Anjaha lang ongga terlambat Ham Tuhan mambere pasu-pasumu hubannami. Buei ope sihol sipindoonnami Tuhan. Age pergumulan ni bangsa pakon negaranami on, bere Ham hikmat kebijaksanaan memimpin, ase boi idalankon, ihorjahon hanami seturut hubani harosuh ni uhurmu. Hubani hasomannami na i rumah atap na i gereja on, bani ganup pergumulan ni goluhnami, bere Ham Tuhan Tonduymu mangajari hanami ase berhikmat hanami laho mangatasi ganup persoalan ni goluhnami. Idop ma Ham ale Bapa, jalo Ham tonggo pangindoannami on, marhite janah ibagas Tuhan Jesus Kristus. Amen. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 29 ayat 14. Ai ise ma ahu anjaha aha ma bangsangkin, ase boi hanami margogoh humbani nionjar ni uhur na sonin? Ai marharohan humbamu do ganup, anjaha humbani tanganmu in do na diberenami in hubamu. Sonari patumpu hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unjah hubanami. Tarima kasih ma nami hu Bamu, ai tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan tarima kasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangnami on bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Tonduy daging uhur ampa gogohni in. Laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan binahenni ai. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham, isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Shalom. Tarpuji ma Tuhan. Ibadahta sadari on boi mardalan ibagas na dear, tapi songon na lape sempurna tene. Tontu ipadear hita ma i, khususni hubani hita haganup majelis na melayani. Na mangihut malas uhur bani pesta olop-olop, aha cita-cita ni panitia, sonai homa hita haganupan, boi do tercapai, lobih otik humbani na itargetkon. Hanami padaskon tarima kasih hubani haganup anggota Kuria GKPS Cijantung na mambere uhur, panorang, sonai homa marhite pamberean boi mardalan ibagas na dear. Salah ni uhur nami, tepuk tangan hubani Huria GKPS Cijantung. Tapi sadalan pakon na dob ipadas panditanta nongkan ai, anggo ipardiatei hita, khususni kas jemaatta bani panorang on, saldoni hurang lobih 3 juta. Dalam proses normal, 1 minggu itu akan habis. Dengan asumsi biaya yang kita butuhkan 1 bulan kurang lebih 8 sampai 10 juta rupiah. Sonaha ase ulang sampai minus. Jadi pas songon na ipadas pandita nongkan ai, yakin do au, GKPS, Kuria GKPS Cijantung sangat luar biasa untuk dapat sama-sama memperhatikan kas jemaat kita, marhite pambereanta. Songon na dob ipadas panditanta, gati homa itonggor hanami, bahat dope sietekan ibere hita bani persembahan na iondoskon hita tene. Bahat dope par-2000-an. Jadi anggo boi namin, mudah-mudahan marhite aha na ipadas ni panditanta, minggu-minggu yang akan datang semakin suka kita untuk memberi yang terbaik buat Tuhan. Na parpudi, tarima kasih hubani haganup majelis, calon sintua, calon syamas, sonai homa hubani seksi na maposo, hubani pandita nami na dob marambilan. Adong sada pangindoan ni pandita nongkan, sanggah i konsistori hanami. Sihol uhur ni pandita on, reuni hubani anggota hurianta na dob lansia. Halani nongkan piga-piga songon na lang hutandai be nini. Jadi hupadas nongkan hu pandita, adong do panorang ni pandita, sahali sabulan adong do kegiatan ni lansia i GKPS Cijantung on. Tontu hubani pengurus, pembimbing lansia, undang nasiam holi panditanta on, sanggah acara kebaktian lansia tene. Adong do homa sekretaris lansia. Dear, ma hupadas pandita nami, pemaham ma undangan ni. Jadi, ai ma na boi padaskon nami hubani hita haganupan, horas. Lobei ma hita na malayani, anggo hadir do homa na baru, jemaat baru i GKPS on, Bapa Jonathan Sinaga pakon inang, sonai homa anggo adong keluarga ni panditanta, boi ma i lobei on ase isalami hita tene. Terima kasih. Kepada kita ini semua inang, dimohon untuk kita latihan sebentar, Inang.